Kali ini kita akan upgrade RAM dan SSD laptop Asus A409MA. Hai, halo semua. Jumpa lagi dengan saya di channel Bagulindo Laptop. Dalam video kali ini kita akan upgrade RAM dan juga SSD laptop Asus A409MA. Sebelum kita mulai, kita ulas sedikit tentang laptop ini. Laptop Asus A409MA ini laptop sudah desainnya udah kekinian, udah slim, udah frameless. Laptop ini mempunyai spesifikasi bawaan prosesor dual core Celeron N4000, kemudian RAM 4GB DDR4, dan masih menggunakan harddisk 1 TB. Biar performa lebih meningkat, rencana laptop ini mau kita upgrade, dan kita upgrade RAM-nya menjadi 8GB, dan kemudian kita juga mau upgrade SSD-nya. Untuk upgrade laptop ini kita menggunakan RAM jenis DDR4 dengan clock speed 2400 MHz, dan untuk SSD-nya kita menggunakan SSD jenis M2 NVMe. Jadi ini laptop sudah support M2 NVMe. Untuk upgrade laptop ini kita harus membuka bottom case atau casing yang ada di bagian belakang, yang bagian ini. Dan untuk membuka bottom case ini kita harus melepas semua baut-baut yang ada di bagian belakang ini. Oke teman-teman, let's go. Mari kita bongkar bottom case nya. Seperti biasa, setelah baut-baut terlepas, kita masukin opening fix tool di sela-sela bottom case dan juga frame keyboard. Kita masukin, terus kita geser agak sedikit kebuka bottom case nya. Setelah terbuka baru kita angkat bottom case nya. Oke teman-teman, ini sudah terbuka bottom case nya, udah kelihatan letak posisi harddisk nya, kemudian ada slot M2 dan juga slot RAM. Ini adalah slot SSD M2 NVMe dan ini adalah slot RAM nya. Laptop ini cuma ada satu slot RAM, jadi kalau kita mau upgrade, kita lepas RAM bawaan dan kita ganti dengan RAM yang untuk upgrade. Kemudian kita lepas dulu RAM bawaan dan kita pasang RAM yang buat upgrade. Terus kemudian kita pasang SSD-nya.
laptop ini rencananya mau pakai single storage aja atau satu buah penyimpanan saja, jadi harddisknya kita lepas, kita cuma pakai penyimpanan SSD NVMe. Dan ini adalah harddisknya. Untuk melepas harddisk ini, kita lepas dulu kabel fleksi harddisknya dengan cara kita tarik ke atas kancing soketnya, terus kita tarik kabel fleksinya, kemudian baru kita angkat harddisknya. RAM dan SSD sudah terpasang, saatnya kita pasang kembali bottom case-nya. Jangan lupa saat memasang bottom case sampai ada bunyi kancingnya, bunyi klek itu, baru kita baut bottom case-nya. Setelah upgrade SSD, langkah selanjutnya adalah kita harus install OS di SSD-nya karena SSD ini masih kosong. Untuk tutorial cara install Windows 10, teman-teman bisa cari di channel ini, sudah saya buatkan tutorialnya. Demikian tadi teman-teman cara upgrade RAM dan juga SSD laptop Asus A409MA. Jika teman-teman masih bingung dan ingin bertanya, bisa ditanyakan di kolom komentar. Terima kasih sudah menonton, sampai jumpa di video selanjutnya.